Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no peb tuaj mus saib nyuj sib nraus na. Saib nyuj sib nraus nyob rau nroog Moos Vias Thoos na ib tsoom phooj ywg. Tam sim no cov tib neeg kuj tuaj coob kawg nkaus li lawm thiab yom. Ntawm no lawv muab tso nrau nyob rau lub tshav uas Pha Thoos na, Pha Thoos Moos Vias Thoos, Npaus Lis Kham Xais na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Los peb los mus saib seb puas muaj cov txawj nraus lossis puas muaj neeg coob li cas rau li cas yom ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Cov tib neeg tuaj saib nyuj sib nraus kuj coob kawg nkaus li peb pom ntawm no na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tib neeg ces coob kawg nkaus na. Hnub no yog hnub thib ob lawm, lawv tso hnub thib ob lawm na, hnub no yog hnub xiab plaub. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus leej twg nyob deb nyob ze los tuaj saib tau na. Cov nyuj los coob, ho neeg los kuj coob lom zem kawg nkaus li peb pom no. Neeg ces sib twv npaum li no na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Coob npaum li no tsis pom qab yuav mus nyob qhov twg tsom li na. Tib neeg ces nyob puv nkaus lub dej tsam nyuj sib nraus no na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Cov tib neeg tuaj koom coob kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Xyoo no yog ib xyoos lom zem kawg nkaus thiab. Tsis tag li ntawd los cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob ob cag los kuj tuaj koom sawv daws li peb pom ntawm no yom. Neeg ces coob npaum li peb pom ntawm no na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tsis muaj kev yuav mus tsom cov nyuj hauv rau peb saib li na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, leej twg ho tsis tau tuaj mus saib no los ho tuaj mus saib na. Lub tshav zoo li peb pom no, lub tshav nyuj sib nraus tab tom lawv yuav cab los mus nraus na. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, cov tib neeg ces nyob puv nkaus ob sab ntsa laj kab lossis ob sab kev, sab pem sab nrad sab tom no ces nyob txij vog, tsis muaj ib qho yuav mus khoob rau cov tib neeg nyob saib pom li na. Coob kawg nkaus ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Kuv yuav coj peb los mus ncig saib cov nyuj seb nws zoo li cas thiab yom. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, cov nyuj kuj muaj nyuj coob kawg nkaus na. Nag hmo kuj nraus ib hnub nkaus tab sis mas ho tsis tau tag nyuj thiab, hnub no lawv qab tuaj tso rau. Hnub no tseem tshuav thaj tsam li 20 tawm khub na. Los peb mus saib lawv cov nyuj sib nraus yom. Tus nyuj ntawm no yog ib tug nyuj kuj zoo nraug kawg nkaus thiab tab sis mas ob tug kub ho nyuag cob zog lawm. Los peb lam saib ua si yom tsoom phooj ywg. Heev kawg nkaus na. Zoo li peb pom no no tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tus sab tom no kuj tab tom yuav npaj coj mus rau lub tshav na. Li peb pom no yom, tab tom cab kiag mus li no peb pom na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyuj ces kuj muaj coob kawg nkaus li na. Kuv coj peb los mus saib tus ntawm no na. Tus ntawm no yog ib tug nyuj zoo nraug thiab kub ntev tshaj plaws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Tus nyuj no ces yog ib tug nyuj uas zoo nraug thiab kub zoo tshaj plaws ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tsis paub hais li lawm yom, tus kub peb pom ntawm no ces seb sawv daws saib ces zoo li no. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tus nyuj ntawm no ces yog tus nyuj uas kub zoo nraug kawg nkaus thiab lub cev nyuj los kuj zoo nraug kawg nkaus thiab na ib tsoom phooj ywg. Li peb pom na tus nyuj no yog tus nyuj uas loj kawg nkaus thiab phim kawg nkaus. Tus kub no no ces ntev tiag tiag na. Nws plim rau qab nram no na, tus kub nws tsis pais rau npe rov qab los sab nram no na. Zoo li peb pom nram no, ob tug kub no ces cob xub kawg nkaus na. Tus nyuj no no muaj 6 xyoo rau xyoo no na. Tus nyuj no muaj 6 xyoo. Tus tswv ntawm no nws hais tias txij thaum nws yug los rau tsam no ces tsis tau coj mus nrau ib zaug li no na. Coj tuaj nrau ntawm no tab sis mas ho tsis muaj tus phim li thiab, ces lawv tseem sib tham seb puas muaj cov yuav los mus phim nrau tus ntawm no thiab yom. Los peb saib ua ke na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nyaj ib pliag peb yuav tau saib thiab yom. Tus nyuj ntawm no yog ib tug nyuj uas zoo nraug thiab kub ntev zoo nkauj kawg nkaus, zoo li peb pom ntawm no na. tsis paub tham li lawm, peb sawv daws saib ces nej yeej paub hais tias zoo li cas rau li cas yom. Ib txhia mas kuj nyiam, ib txhia mas kuj ho tsis nyiam thiab. Tab sis mas raws li kuv ces yeej, tus kub no ces kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na, nyuj heev kawg nkaus li na. Tus ntawm no lawv twb nyuam qhuav muab coj los mus nrau tag, tab sis mas nws ho tsis tau laib nrau thiab ces nws ho swb lawm yom, ho swb lawm, ho tais lawv tus ces ho muab rov qab cab rau saum tsheb saum no. Tus no lawv cab coj mus txog hauv tshav ces tus no kuj yog ib tug nyuj uas zoo nraug thiab heev kawg nkaus na. Tab sis mas thaum cab mus txog hauv ces ob tug tswv no cab mus sib zog zog lawm ces tus no ho hais tias nrau av no yom, nws nrau av ces tus tod thiaj li khiav tuaj muab nrau ib teg raug chob nkaus qhov peb pom no na, plaub ntais kub na, plaub ntais kub na, li qhov peb pom no na, teb plaub ntais kub ces tus nyuj no thiaj li ua ib siab tais kiag li lawm. Tus no mas tsis tau laib nrau li na, nyuam qhuav mus txog ze xwb ces tus no nrau av ces tus tod cia li los muab tus no kwv loo qhov no pais xwb na. Tus no tsis tau laib nrau kiag li, pab tu siab kawg nkaus thiab tsis tau pom nws nrau thiab. Tus nyuj ntawm no ces yog ib tug nyuj uas zoo nraug tshaj plaws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Loj los loj, zoo nraug los kuj zoo nraug, kub los kuj ntev thiab phim kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Pab siab saib thiab pliag thiab peb puas pom nrau na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyuj cob xub ces zoo li no na, tab sis mas ho tsis paub hais tias yuav txawj los tsis txawj thiab yom. Pab siab saib seb ib pliag los yuav coj mus nrau li cas rau li cas na, los tseem sib tham thiab puas muaj tus haum nrau nrau tus no. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, leej twg tsis tau tuaj saib no los kav tsij npaj siab tuaj mus saib tau na. Nyob Pham Thoos na, Pham Thoos, Moos Thoos na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyuj ces zoo nraug kawg nkaus li peb pom no na, ib tsoom phooj ywg. Saib ob tug kub xwb ces yeej txaus ntshai kawg nkaus li, tab sis mas cia saib nrau seb nws yuav txawj li cas na. Kuv coj peb mus saib tus nyuj me no na. Muaj ib tug nyuj me me tuaj los kuj cab tuaj rau ntawm no thiab. Kuj zoo nraug kawg nkaus no tus nyuj me no no. Tsis muaj tus yuav phim nrau li thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tus no ces muab me dhau thiab, tab sis mas kub ho kuj zoo nkauj kawg nkaus li peb pom no thiab na. Tus nyuj no ces yog ib tug nyuj uas zoo nkauj kawg nkaus na. Tu coj los mus saib xwb ces tsis tib li ntag na tus nyuj no, rau qhov tias nws yog ib tug nyuj me aiv thiab zoo nkauj ne cov nyuj me no. Yog tu coj los mus sib nraus ces yuav nrhiav nyuaj na, nrhiav cov rau los phim ces ho nrhiav nyuaj tsis muaj tus phim nrau li na tsoom phooj ywg na. Tus nyuj no qhov siab yog 1 mev xwb na. Los peb saib ua ke na, nej yeej paub hais tias nws loj thiab me li cas yom. Tab sis mas tus nyuj no tu yug saib xwb ces zoo nkauj heev na. Tab sis coj mus sib nraus no ces ho tsis phim lawm thiab. Ob tug tswv no ho coj tuaj mus sib nraus tab sis ho tsis muaj tus phim thaum no li thiab. Tsis muaj khub thiab ces ho tsis laib tso thiab. Lam muab tso sab nraum no rau peb saib xwb. Kuj yog ib tug nyuj uas zoo nraug kawg nkaus thiab na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tab tom muaj ntsuag li peb pom no yom, lub duav ces yog 70 tawm xwb no na yom, siab yog siab 1 mev xwb. Peb sawv li no ces peb paub yom, paub tias nyuj me nyuj zoo li cas tab sis mas qhov tseem ceeb mas yog tus nyuj uas zoo nraug kawg nkaus thiab. Kuv thiaj li muab tso rau peb saib xwb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Leej twg nyob ze no los npaj siab tuaj saib tau na, lawv yuav tso tam sim no lawm.